Weeßt di, schee, dass du mir helpst. Sei mir doch einfach gründlicher miteinanner, gell? So zu zweit, freilich. Weeßt, was ich gern einmal mache dät beim Frühjahrsputz? Ausfallen lassen. Na, ich möcht einmal rigoros alles ausschmeißen, was das ganze Jahr bloß nutzlos umeinander flackt. Ja, und warum tust das net? Weil mer halt doch mit der Zeit dro hängt. So wird es nie was. Also, Entscheidung. Okay. Dann packe mer's. Was ist jetzt? Fühlt man sich doch gleich viel besser, oder? Ja, irgendwie erleichtert. Schon lustig. Hast noch irgendwo was Nutzloses umeinander liegen? Ja, der Bub war noch da. Aber der liegt oben in seinem Zimmer umeinander. Macht nix. Jetzt sind wir schon dabei. So macht Frühjahrsputz richtig Spaß. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.